Уяв хулан кашни кӗтесӗнче иртрӗ, тӗп урам вара пултарулӑх лапамне ҫаврӑнчӗ. 50 ытла утравран тӑраканскер хӑйневӗрлӗхпе тӗлӗнтерчӗ. Уява килнӗ халӑх та унти килӗмпе туллин киленчӗ. Шупашкар ӗлккенлӗхне курма хулан тӗп урамне тухмалла кӑна пулнӑ. Кӑҫал пултарулӑх лапамӗ ытти ҫулхипе танлаштарсан самай вӑрӑмланнӑ. Ачалӑх тӗнчи автотранспорт чарӑнӑвӗнчен пуҫласа Арбата ҫитичченех. Кӑранташпа ҫырма ҫеҫ мар, вӑй виҫсе тупӑшма та май пулчӗ унта. Ҫакна маттур хӗрпӗрчисем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Туслӑх яланах ҫӗнтерет. Сӑн ӳкерӗнме юратакансем тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑран ӑсталанӑ асамлӑх утравӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Вӗрсе хӑпартнӑ мулкачсем, чечексем вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсен пуххине пуянлатрӗҫ. Мускав хӑнисем тӳпе айӗнчи театрпа савӑнтарчӗҫ. Хуламӑра уявпа саламлама вӑтам ӗмӗрти паттӑрсем ҫитнӗ. Вырӑс улӑпӗсен чун савнисем хӳшӗре пир тӗртеҫҫӗ, ал ӑстисем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫав хушӑра этемлӗхӗн вӑйлӑ пайӗ вара вӑтам ӗмӗрсенчи меслетпе тӗпе хурса хӗҫпе кӗрешет. Вӗсен ҫийӗнчи тимӗр тумтир тӑшманран хӳтӗленме пулӑшать. Ун пек патвар хӳтӗлевҫӗсен ҫумӗнче нимӗнле хӑрушлӑх та хӑратмасть. Кун каҫипе хӗвел питтинче ӗшеннӗ хыҫҫӑн хӗл сиввинче канма вӑхӑт. Хӗл Мучинни пек чаплӑ ҫуна ҫине ларса куракансене ӑмсанма пулать. Тирпейлӳҫӗсем урам тӑршшӗпе сапаланнӑ кӑпӑшка юра пуҫтарасси пирки пӑшӑрханчӗҫ пулсан, ачасем вара вӑл ирӗлменнишӗн хурланчӗҫ. Ташлама юратакансен кӑмӑлӗ тулчӗ. Унччен маларах ҫу тӑршшӗпе Хӗрлӗ тӳремре ӑсталӑха туптанӑ пулсан, халӗ вӗсем юратнӑ кӗвӗ ҫеммипе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен йышӗ иртен-ҫӳрекенсемпе пуянлансах тӑчӗ. Асӑрханӑр, ӑнсӑртран мӑлатукпа пуҫран лектереҫҫӗ. Паллах, шӳтлесе. Ҫӳллӗ йышши сӑнарсене курса хӑшӗ-пӗри ӑҫта кайнине те манчӗ. Клоунсем кунта ырӑ кӑмӑллӑ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе Шупашкар! Супӑнь хӑмпине тытас тесе вӗтӗ-шакӑр пикене йӗри-тавра хупӑрласа илнӗ. Анчах та ҫара алӑн нимӗн те тӑваймӑн. Асамҫӑ та вӗсене пуҫа хыҫтарчӗ. Тин ҫеҫ алӑра пулнӑ пӗчӗк хӑмпӑ ӑҫта кайса кӗме пултарнӑ-ха? Пултарулӑх лапамӗнче тӳрех чуна ҫывӑх чӑваш кӗвви илтӗнет. Ӑна илтнӗҫем артистсемпе пӗрлех юрлакансем те пулчӗҫ. Яким Максимов-Кошкинский ячӗ чӑваш халӑх драма театрӗ сӑра кӗрекине кӑтартрӗ. Вӑл тӗрӗк театрӗсен фестивалӗнне икӗ хутчен хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ те ҫамрӑк ӑрӑва несӗлсен еткерлӗхне упрама вӗрентесси пирки сӑмах пуҫарчӗ. Авалхине те, хальхине те ҫаксене тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫак пулӑмсене, ҫак туйсене, ҫак пуянлӑха пирӗн кӑтартмалла. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ ҫак тымарне пирӗн ҫухатмалла мар. Калашников пӑшалне пуҫтарма, салатма пултаракан кадетсем республика Пуҫлӑхне тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех пурнӑҫа тинӗспе ҫыхӑнтарма шутланӑ каччӑсемпе пикесем тинӗс тӗввисене ҫыхас, семафор паллисене кӑтартас ӑсталӑхпа паллаштарчӗҫ. Михаил Игнатьева малашне те патшалӑх штурвалне лайӑх тытса пымашкӑн парне пачӗҫ. Кӑҫалхи арт-проектсем хула уявне ҫӗнӗ варкӑш кӗртрӗҫ. Савӑнмалли, асӑнмалли чылай пулчӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.